Gua dapat upah. Apa bolot? Ini. Kenapa bolot? Ya balik gua belum jadi. Bolot? Terusin ceritanya. Sini aja, Lu tahu gua sebagai apa? Sebagai penjaga istana. Perintah dari siapa? Dari ratu. Ratu merintah gua apa? Lah, tahu, emang gua tahu. Bunuh. Bunuh apaan? Bunuh siapa? Lu tahu? Jalan! Ini kemana sih, Lot? Gua dibawa kemana sih, Lot? Katanya mau jalan-jalan ke Taman Mini, ke Ancol. Iya. Masa ke hutan-hutan begini? Gimana sih lu? Mulut lu kayak bebek lu. Apa sih, apa? Kenapa? Li, gimana dong, Li? Katanya gua mau diajak jalan-jalan ke Ancol. Biayanya mana? Taman Mini. Kok ini ke hutan-hutan? Lu harus bisa bayangin ya. Ke Taman Mini, ke Ancol biayanya kan gede. Mending ke hutan, aman. Lah, aman bagaimana tuh kalau udah macet? Tapi kan capek jalan dari tadi nggak jelas tujuan. Sedikit olahraga dong. Lagi numben-numbenan masa gua dilepasin begini sama Tuan Putri. Biasanya... Bunuh! Bunuh apaan? Apaan yang dibunuh lo? Kodok. Lu penglima apa tukang mabok lo? Iya, jangan begitu. Ini urusan gua. Wali, Awas kerjaan lu. wali sama wali. Wali walau, bolot, Mbak. Mali, gigi sama budeg. Ini kan wali, pengawal mali. Oh, Itu walo. pengawal. Wadeg dia wadeg, wadeg. Pengawal budeg. Kenapa? Terus kenapa? Enggak, kita tuh ngapain di sini gitu loh. Jarang-jarang ya kita boleh jalan ya. Iya, biasanya dia Biasanya disuruh. suruh nyapu, dia Nyapu. suruh benerin genteng. Makanya saya ajak jalan-jalan ke hutan ini. Kita kan di istana capek, kerja dari pagi sampai sore. Sini kan enak, sekedar menghilangkan stres. Ya tapi kok hutan sih? Loh, justru hutan yang indah. Lihat, Waduh, ini rumah siapa lagi nih? rumah bapak lo. Bunuh! Ih, bolot pada bunuh aja nih. Siapa yang bunuh? Ntar kalau ada macan lu bunuh. Jangan sampai Tuan Putri sama gua gitu. Lambat, kerjaan lu lambat. Kita harus pakai siasat, budeg. Tidak harus membunuh orang itu tidak gampang dengan cara. Ini dia kupingnya rapet, mainnya ke gunung. Lu dengar gua kepret lo. Kayaknya kayak gitu deh saya dengar. Nih. Perasaan gua ada yang janggal nih. Lat, lat, lat. Saya bolot aja. Lat, lu kan orang terjujur se-DKI. Sebenarnya gua mau diajak mari suruh ngapain sih? Gua per aja nih. Kagak, lu kenal per-peran dong, bangku ada pernya. Lu tahu, makanya lu gua kemari nih. Gua dapat upah. Apa bolot? Ini Kenapa bolot? Ya balik gua belum jadi. Bolot? Terusin ceritanya. Sini aja, Lu tahu gua sebagai apa? Sebagai penjaga istana. Perintah dari siapa? Dari ratu. Ratu merintah gua apa? Lah, tahu, emang gua tahu. Bunuh! Bunuh apaan? Bunuh siapa? Lu tahu, makanya lu gua bawa ke hutan sini. Iya enggak? Jalan-jalan kan? Hah? Jalan-jalan kan? No, no way. Bilang aja, Lot, bilang, Lot. Gua diperintahkan nancep lu. Masa lo? Siapa? Bunuh. Tombak! budeg. Goblok. Gua diperintahkan membunuh adalah sang putri sama sang bango. Enak aja gua emang temennya blekok sembarangan lu. Ini serius ngomong. Ini yang bener. Ayo mari lu kira-kira yang giginya lu nggak rapi. Coba coba. Gua kan orangnya nggak bisa bohong gua. Ini banyak lu yang gua matiin nih. Kita kan berusaha berbohong, dibilangin bunuh. Gua juga tahu, tapi jangan dibilangin di depan dia. Kan bunuh orang dosa sebenarnya. Tahu dosa dibunuh. Yang bener tuh yang mana? Iya. Dia atau kamu? Apa yang dibicarakan dengan teman saya nih tidak bohong dan tidak meleset. Saya akan membunuh Anda. Ha. Mali lu. jengkol. Sewot gua kagak punya salah, kagak punya Apa apa. salah saya sama Inang ini apa? Persoalannya makanya Tuan Putri saya bunuh satu saingan kepada ratu yang ada di istana. Kesaingan ngapa? Permasalahannya Nyai Putri orangnya cakep, tapi ratu jelek. Itulah satu saingan. Saya cakep. Lah, kok dia yang cakep jadi dia yang mau dibunuh? Soalnya wajar kalau dia dimatiin. Jangan sampai ratu kita punya saingan, bener nggak? Eh, asal lu kasih tahu ya. Eh, itu. Bukan begitu. Eh, sama ratu kutu gimana sih? Bukan begitu. Apa? Ini yang tahu dia. Makanya saya diperintahkan ngebunuh. Jangan sampai ada yang menyaingin Buset. Makanya dari sang ratu. Ngomong-ngomong lu brengsek sih lah. Apa gua awalnya begitu bego? Eh, tadi Mali udah ngomong gitu. Udah ngomong gitu. Sekarang Dia hanya nggak denger. Begitu dulu. Makanya terima dan tidak terima hari ini pasti akan saya bunuh. Terus kalian berdua mau aja disuruh ngebunuh saya sama Omas? Oh jelas mau dong. Terus kalian berdua mau kemana? Mau ninggalin kita berdua di sini Oh, gitu? jelas saya tinggalkan. Waduh, lu Supaya ada macan bisa puas macan makan di situ. Eh, nanti kalian berdua bilang ya sama Ratu ya. Mm-hmm. Kalau kita berdua mati, setannya ngegentayangin Ratu sama kalian berdua. Aduh, gua cekek-cekekin, gua cekek-cekekin. Lu ngapa bawa gua? Gua kalau setannya dengan gua. Iya. Kalau setan dia gua nggak takut setan mana. Belum jadi setan aja udah begitu. Lalu jadi pilih kasih amat begitu lah. Lah setan mah semua juga serem. Ih, bocah dah dua kali. Belum jadi setan udah serem. Pokoknya dimakan. Jahat ya. Apa aja yang makan, terserah. Ya nggak? Yang penting kita nih. Duit. Ini cuman begini gua mah. Yang itu nunjukin gua bego. Ayo cabut. Eh, lu mau kemana, eh, Li? Lenong abang none. Saya puas sekali. Akhirnya si Putri Salju itu sudah musnah dan sekarang saya manusia yang paling cantik di dunia. Tapi gue mesti yakinin dulu. Robot, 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 robot. Ya ampun, lu tuh ya udah diwaksi makan nasi larinya kayak begitu juga. Eh, robot. Ya, Ratu. Seperti biasanya saya akan bertanya. Pasti kamu sudah tahu jawabannya. Pasti saya akan terjawab. Ah, coba ketawa. Eh, yang centil ketawanya. Ah, robotnya banci juga. Robot, kamu akan saya tanya satu lagi ya. Pasti kamu bisa jawabannya. Siapakah wanita yang tercantik di dunia? Cepet dulu. Jangankan cepet. Koin emas saya kasih buat kamu tuh. Ah, gesrek, gesrek, gesrek. Terus.